Bore da pawb. Gobeithio bod chi'n gallu gweld fi a clywed fi. Good stuff, da iawn. Right, bore da i gyd. Croeso i sesiwn Ffit Yn dydd Mawrth. Mae'n hanner tymor, ond fel chi'n gallu gweld, ni dal yn gwneud sesiynau ni bod gwyliau ysgol. So hyn o'r fwy o rheswm i chi cymryd rhan, achos bod ddim gwaith ysgol neu sesiynau byw gyda athrawon chi i wneud wythnos hyn. So fel chi'n bod yn barod, ni'n mynd i fod yn wneud wythnos gyfan o gweithgareddau dros hanner tymor, yr un peth a ni wedi bod yn wneud un hyn. So welcome to today's session. It's Tuesday and it's half term. So no school, no lesson, so even more of a reason for you to join us and do some physical activity first thing in the morning. It's a great excuse for you to come and join us because you haven't got anything else that you need to be in, such as lessons and things, so that's really, really good. Cyn bod ni'n dechrau bore yma, oedd un peth oedd yn wahanol yn sesiwn diwetha fi, o'n i'n gwisgo'r hat hyn. Okay? Oedd y hat yma gyda fi, oedd un eitha o'r nôl dydd Iau fi'n credu o'n i'n neud e, a o'n i'n gwisgo hat, so un bach eitha rhwydd i chi i gweithio mas tro diwetha. Mae un peth arall heddi, mae botel dŵr fi yn wahanol, ond dim hwn yw'r peth sy'n wahanol. Okay? Mae botel coch fi, ddim cweith yn siŵr ble fi wedi rhoi. So gobeithio erbyn sesiwn nesaf fi byddai wedi ffindio fe, ond am heddi fi nôl i'r botel gwyn. Okay? So I'm back to the white bottle today. It's not the thing that's different. It's just I've lost my red bottle. I'm not sure what it is. So, botel gwyn am heddi. But there is something different for you to try and spot. Okay? So, 5 munud, 5 gweithgaredd. Ni'n mynd i wneud pethau gwahanol heddi, ond ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar coesau ni tipyn bach heddi. Okay? So, mae eisiau bod ni'n twymo'r coesau lan yn rili dda. So, gobeithio bod gyda chi digon o le. Ni'n mynd i dechrau twymo lan, ni'n mynd i dechrau just cerdded ar y spot. Just i dechrau cael y gwad i symud rownd y corff. So we're just going to start moving. Trad i'n symud, breichen i'n symud. Wedyn mewn i speedo fel lan tyma bach. Go a bit quicker. Good stuff, da iawn. Gobeithio bod chi wedi'n enjoyo gwyliau hanner tymor. Gobeithio bod chi wedi cael dod yn neis ddo. Bod chi wedi gallu mwynhau getre, oedd y tywydd yn oce ddo. Gobeithio wneud i aros yn sych heddi to. Okay, so ni'n mynd i fynd mewn i naid seren, so star jumps. Good stuff. Naid seren. So mae hwn yn cael breichiau a coesau ni gweithio. Deg eiliad to. 5, 4, 3, 2, 1, a stop. Yn y siglo bach i coesau. A'i breichiau. A nawr, ni'n mynd i jwmpo lan y lawr, ond ni'n mynd i add y twist. So ni'n mynd i jwmpo a twisto. So just off y llawr. Hwn yn rili neud siŵr bod calon ni'n gweithio a twymo'r corff lan. Da iawn chi. Dyma bach o ddŵr. So 5 gweithgaredd bore yma. Ni'n mynd i wneud plank a twist. So byddwn ni lawr ar y llawr. Gallwn ni fod yn mynd lawr ar pengliniau ni os ni eisiau. A ni'n mynd i fod yn agor a troi'r corff a stretcho fe mas. So yna gweithgaredd 1. Gweithgaredd 2 yw'r wall sit. So ni'n gwneud hwn o blaen. Gweithio'n rili galed ar y coesau. So byddwn ni nôl yn erbyn y wal, a byddwn ni'n eistedd a byddwn ni'n teimlo y quads yn rili gweithio. Rhif 3, byddwn ni'n neud side steps a twtch ar llaw, so ni'n bach o le, so byddwn ni'n mynd gros,
twtio llawr, nôl ymlaen. Rhif 4 yw Russian twist. Okay, so mae hwn yn gweithgaredd sy'n gweithio ar y core, okay, abs ni. Iawn, so byddwn ni'n gallu twisto unwaith to. Ar un ola, glute bridge. Iawn, so mae hwnna'n mynd i fod yn gweithio coesau to, ond ble oedd y wall sit yn gweithio ar ffrynt y coesau, mae'r glute bridge yn mynd i fod yn gweithio ar cefn y coesau. Iawn? So mae'r un cyntaf bach yn tricky am y cwbl options, so na fi egluro chi cyn bod ni'n neud yn amserus. So the plank and twist, ni'n mynd i fynd lawr ar dwylo y trad ni, a ni'n mynd i fod yn agor lan i'r un ochr. Yr un peth yr ochr arall. Os mae hwnna'n rhy galed, if it's too difficult, we can go down onto our knees, ond pan ni'n troi, byddwn ni'n goffod dod ar un pen-blin off y llawr. If we keep this knee on the floor, we can only go that far. So we take the knee off the ground as well and we can stretch right out. Nôl i'r llawr, a rownd fel hyn. So mae doi opsiwn gyda chi i wneud ar hwnna, iawn? So rhaid ni cael yr amserydd. So pa fo'n barod. So mynd lawr ar y llawr. A ni'n barod. So mewn i'r position hyn, a wedyn agor mas. Trial cadw canol y corff yn llonydd. Da iawn. Neis o araf, nice and controlled. Not too quick. Da iawn chi. A rest. Good job. Bach o dŵr. A wedyn ni nôl mewn yn barod to. I fynd yn oed to, so cofiwch os chi ar pengliniau. Mae'r pengliniau yn dod off y llawr. Ok. A troi. Da iawn. Da iawn. Chi cael fynd. Pum eiliad. Da iawn. Rhaid gweithgaredd ni doi y wall sit. So ni'n mynd i fod yn defnyddio'r wal, ni'n mynd i fod yn eistedd nôl, yn erbyn y wal. Clygu pengliniau ni, a ni jyst yn mynd i fod yn aros yn yr unfan. A byddwn ni'n rili gweithio y quads ar y gweithgaredd hyn. Iawn, so mae eisiau ni ffindio wal, neu rhywbeth allwn ni pwyso yn erbyn, mynd yn barod, a bant ni. A ni jyst yn mynd i aros yn llonydd. A dyn chi mae'n dechrau teimlo y quads fan hyn yn gweithio. Aros yn llonydd. Dechrau chwystu'n barod. 5 eiliad, 5 seconds. Good job. A mas, chi'n symud rownd. Siglo coesau tymor bach. A wedyn byddwn ni'n neud y to am 30 eiliad arall. So ni'n barod i fynd nôl mewn 5 eiliad. Da iawn. Cofio nadlu mewn trwy'r trwyn a mas trwy ceg. Cwbl eiliad y to. Da iawn. So gweithgaredd 3 nesaf. So bach o symud nawr. So ni'n mynd i fod yn ochr gammi, side steps, a twtio'r llawr. So defnyddio y braich sy'n tu fas, okay, the outside arm,
to touch the floor each time. Ni'n barod, so chi ddechrau un ochr, a bant i ni. Pan ni'n mysgu lawr, trio plygu'r pengliniau, a ddim just plygu lawr o'r cefn. So when we're touching the floor, we need to be bending our knees on the way down. Good job. Da iawn. Good stuff. Hanner ffordd. A byddwn ni'n mynd to 10 eiliad bach arall. I dechrau'r ochr arall sen. 3, 2, 1, bant ni. Good job, car fynd. Got a couple of taps to. Da iawn chi. Bach o dŵr. Da iawn. OK, Russian twist. So ni'n mynd i fod yn mynd lawr ar y llawr. Eistedd y llawr. Tra ni'n fflat ar y llawr os ni moyn. Neu chi ni'n codi off y llawr. A ni'n mynd i fod yn twtio'r llawr bob ochr. OK? I wneud hwn yn anoddach, a mae'n mynd lot yn anoddach. Os ni'n dod y tran off y llawr, nawr ni'n rili'n gweithio. Dim i gyflym neis y araf. Da iawn. Good job. Gyda hwn hefyd, os chi'n moyn pwysio fe i yn fwy galed, os chi'n gallu eistedd, a rhaid tra'r chi mas yn syth, mae hwnna'n mynd i fod yn really gweithio yr abs, okay, a'r core muscles. Ond am heddi, fi'n mynd i wneud yn canol, so dwi'n tra'r off y llawr, cadw chi bwysedd, a just touch y llawr bob ochr. Da iawn. Beth i benni nawr? Hwnna'n tough. Rhaid, yr un olaf, ni dal yn mynd i fod ar y llawr, so lot o gwaith ar y llawr heddi. Ni'n mynd i rygor o lawr o'r cefn ni. Tra'n yn fflat ar y llawr pan gliniau wedi plygu, a ni'n mynd i fod yn codi'r penol off y llawr, a ni'n mynd i fod yn mynd lan yn syth os ni'n gallu. Okay, so ni'n mynd i fod yn gorfod ar y llawr, a wedyn byddwn ni'n gwasgu trwy cefn y coesau, a dal ar y lan am ryw 3-4 eiliad, wedyn dyn nhw lawr, nôl lan to, lawr. So mae hwn yn rili dda ar gyfer y muscles fel cefn coesau, so'r hamstrings, a'r glutes. Da iawn. So hirach yn dal fe, the longer you hold it, the more you're going to be working. So I ddechrau off, 3-4 eiliad yn iawn, a wedyn gallwch chi pwysio fy mlaen yn galetach wrth chi fy mlaen. Okay, so nôl, bar ni fynd to, 30 eiliad nôl am ni. So lan yn ni, am cwbl o eiliadau, a lawr. Lan to, a lawr. Good stuff. Keep going.
O, da iawn chi. A diwedd y sesiwn. Fy nôl lan y trad. Os chi moyn grabo botel dŵr chi. Ni'n mynd i cwlo lawr, so ni jyst yn mynd i dechrau cerdded rownd. Da iawn chi, good job. Bod yn chwysu bore yma. Sy'n good, yn dangos bod ni wedi bod yn gweithio'n galed. Da iawn, jyst siglo coesau tyma bach. Da iawn chi, wedi'n ffindio tyma bach o lle. I sefyll mewn i mestyn lan. Fyna yn y bysau trad ni os ni'n gallu. A wedyn mynd lawr, plygu drosto. Stretch y cef yn y coesau. A nôl lan. Trio touch y to. A lawr. Just hongian drosto. Ni'n bod yn teimlo fel back y coesau, lawr y hamstrings. Da iawn. A ni'n nôl ar y camel to, jyst bleichio lan yn yr i'r ochr. A wedyn nôl i'r canol ar ochr arall. A nôl lawr i'r meto. Iawn, chi wynewn ni lawr ar y llawr. Ni'n fynd ar un pen glin. Wedyn ni'n pwysio ymlaen, so byddai'n stretcho mas y hip flexors. Good job. A wedyn ni'n hamstrings hefyd, so roi'r gos nôl ar y heel. Da iawn. A newid. Pwysio ymlaen. Hop. A mewn yn y drws. A wedyn ni'n hamstrings yn y to. Good job. And just shiglo nhw off. Da iawn chi. Ymdrech ffantastig heddi, chi'n gweithio'n rili galed. Cofiwch, efo digon o ddŵr. Ond wedyn os ni wedi bod yn chwysu, so mae'n rili bwysig. Cofiwch bod sesiynau ni rhedeg trwy'r wythnos hyn, so fory bydd Steve gyda chi, a wedyn bydd Steffan o dydd Iau yn ddau nôl di Gwener i goffen hanner tymor. So diolch yn fawr iawn, a enjoy'ch gweddill dydd chi. Ta-da!